Daytoy agundaway mga kabombo intay makauman iti Public Information Officer iti Department of Labor and Employment Region 1 intay makidinamag anya iti daytoy 2023 Labor Day activities anya iti ahensya da iti linya tayon live via Zoom. We have Mr. Justin Paul Marbella. Naimbag oras Sir Justin, welcome iti programa Bombohanay Big Time iti Bombo Radio La Union, sir. Naimbag nga bigat, Bombo Raymond, ken kadagiti amin nga dumdumngag apo iti programa tayo. Ita nga bigat, manipod iti Dole Region 1, nga idauluan ni Apo Regional Director Ezekiel Ronnie Guzman, ikablaaw mi Nabara, na aldaw kada kayo at. Yes, Sir Pajap, anya daytoy activities yo iti Department of Labor and Employment maipapan iti daytoy Labor Day itatanga tawen 2023. Anya dagiti nakaisagana wenno nakaya-plug nga aktibidades itatanga tawen Sir Justin. Kasalamat lang dagiti napalpalabas nga tawen, dati gamin titinawen wenno iti tradition nga ranabigan tayo every maisayang kat iti Labor Day daytoy nga ron jobs fair tayo. Isu nga tatanga tawen, Bombo Raymond, adda iti upat nga venues nga maisayang kat tapno nga ron adda manen ti oportunidad dagiti agsapsapol iti trabaho na makipartisipar nga ron dagiti nga jobs fair tayo. Upat nga venue adda ijay Vigan City, Ilocos Sur. Daytoy iti kaslapan na kami event tayo. Ken adda ti tallo iti Pangasinan. One in Lingayen, Pangasinan, another is in Santa Barbara, Pangasinan, ken iti may ukpat ijay Urdaneta, ijay Magic Mall, Pangasinan matlaang apo. So upat nga venues apo dayta. And then as of yesterday ket addan iti around 11,600 job vacancies iti na pool tayo manipod ti na dumadu mga employers. Yes, Sir Justin, anya dagiti nagduduma anya nga job opportunities wenno trabaho nga mabalin nga applyan dagiti kakailyan tayong agturong kadagiti upat nga nadakamat nga venue para iti daytoy job fairs, Sir Justin. Na dumaduma nga types of work iti mabalita nga pagpilian yung kaduan na natin dita Bombo Raymond ket dagiti oportunidad iti business process outsourcing or BPO. Of course, mairaman dita dagiti customer service representatives ken pareho nga inbound bino dagiti outbound nga trabaho. Isu nga adda pay iti dagiti dati matlaeng sales, merchandising, retail, services, adamot iti sumagmamano nga opportunities para kadagiti IT professionals, engineer, kadagiti construction industry na dumaduma. And of course, dagiti medical related nga professions kas kumadagiti nurses, adda dagiti oportunidad da nga mabalinda nga applyan. Ditoy uneg ti pagilian kastamot iti overseas. So adamot iti overseas, Sir Justin, anya manumot basar iti datos yo, Sir Justin, manumot dagiti overseas nga mabalin nga applyan ken anya dagiti pagilian nga mabalin anya nga applyan dagiti kapagayam tayo, Sir Justin. Usually kaslamat lang iti dati tayo nga kapadasan dagitoy overseas employment tayo ket mapan kadagiti Middle Eastern countries ken adda iti UK. Ngem kaya tayo nga i-emphasize nga ita nga tawen our administration led by the Secretary of Labor, Secretary Bienvenido Laguesma, mas i-emphasize tayo nga we encourage dagiti job seekers tayo nga adumot iti counterparts kunyari dagiti nga trabaho for overseas, adamat dagiti counterparts na dito local. So nga may dako mga i-consider nga dagiti overseas ti applyan da ket mabalindamat niya kitaan pa dagiti opportunity da dito local. No man pay kasta adala ta dagiti maijaya nga overseas employment opportunities para kadagiti nga ron kaadwan na adda dagiti medical professionals kumadagiti nurse bound for UK, dagiti Germany I think, so dagitoy dagiti na dumaduma nga pagilian mabalita nga pagpilian. Yes, Sir Justin, so far mano iti number of vacancies nga mabalin nga applyan na dagiti interesadong agturong to iti daytoy na dakamat mo tatay nga job fair nga pakaangayan na ket
dagiti upat nga venues, Sir Justin. Sigun iti monitoring tayo as of iti Lunes at then iti 11,622 na job vacancies iti na pool iti upat nga field offices tayo tadag iti upat nga field offices tayo isuda ti mga idadaulo iti panagpool iti vacancies manipod kadag iti employers in their respective schedules wenno iti jobs fair da karon iti na nadakamat nga lugar. 11,622 na job vacancies kat dagitoy kat na pidot wenno na pool kadagiti 75 na employers isu nga iti sumarsaron tupay nga aldaw we are expecting umadupay daytoy nga bilang tapno iti kasta kat ad-adu iti pagpilyan dagiti agbirbirok iti panggidan. Yes, Sir Justin, anya mabalin nga manayunan pa nga talaga dati kas dapay mo tiya sumagmamano nga aldaw. Anya sakbay iti daytoy job fair. Sir Justin, anya kadi kadagiti upat nga pakaangayan wenno venues iti daytoy job fair, sir. Anya ti kaadwan kadagiti upat nga venues iti job opening, sir. Okay, I'm looking now at our monitoring sheet kat kaadwan na of the 4 venues the most number of job vacancies kat ditoy Lingayen, Pangasinan. Dahil gamin activity tayo nga jobs fair ijay Lingayen is staged by the PESO office of the provincial government of Pangasinan. So nga naduma-duma nga employers we know they really need to bring out as many job vacancies ta province-wide gamin dahito yung panagkantakta. And then sumarunod ta damot ni 2,538 nga job vacancies for Urdaneta at dati 1,543 for Ilocos Sur with Ibigan City then ada iti 823 ijay Santa Barbara, Pangasinan. But all in all ada nga ron ti more than 11,000 kan i-emphasize tayo Bombo Raymond nga saan matlaang nga for example Pangasinan haan nga limited nga taga Pangasinan laang ti mabalik ag partisipar ijay uray pa no naduma-duma mga probinsya kas Mala Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte, and even dagiti kabang-ibang probinsya outside the region, mabalinda po nga makipartisipar ka dito nga jobs fair. Yes, Sir Justin, masaludsud ko laeng apay iti Bigan ken Pangasinan laeng, sir. Iti kasla agserbi nga venue awan iti job fair ditoy probinsya tayo nga La Union ken iti probinsya ti Ilocos Norte. Kasatno tinaramit iti Department of Labor, Sir Justin. Pintas data damag mo, Bombo Raymond. Dagitoy nga schedules tayo gamin, dagitoy local government units, nga isu partner tayo, isugati na pakita ti intent to take part when isugati mga isayang cut dagitoy nga jobs fair tayo. Dito gamin La Union, recently we just had our jobs fair dito yung CSI, that was staged by the city government of San Fernando, and then ijay Ilocos Norte gamin adamat regular nga panagkandakda iti jobs fair da. Iso nga haan na kayat nga sa uwan nga dagito nga jobs fair nga maisayang cut for Labor Day, that doesn't mean nga awan ti opportunities for the other provinces. Gamin regularly at kan kandakda matita. But we just highlight dagito nga activities ta iso nga ron tinairana for Labor Day. And then again, we emphasize nga saan matlaang nga kunyari, Bigan, katagagigan lang tayo participate. We chose this location because umuna, dahil yung LGUs signified their intent. Then may ikadwa, strategic na yung locations na kasi pangaligan natin yung Bigan, iso mag-sentro, provincia ng Ilocos Sur. And then it's also accessible for potential job seekers from Ilocos Norte, mabalindang makakita. Kasama dito Pangasinan, these are the convergent areas in eastern part, in central part, and then western part. Iso nga dagito yung apo iti napili nga venues itang katawan. Yes, thank you very much, Sir Justin, anya iti data. Amo ka dolat tamat dagiti trabaho nga maijay especially no mabanta bisitaan dagiti PESO offices anya, Sir Justin, kadagiti bukod ng LGUs. Sir Justin, mabaling nga paki ano daytoy anya nga oras nga maangay ken anya dagiti kasapulan nga itugot dagiti kayat nang agturong para iti daytoy job fairs tayo, Sir Justin.
Dagiti job fair venues tayo usually opens at 8 in the morning. Ngam kaya tayo nga i-emphasize nga adda iti pre-registration nga i-encourage tayo dagiti job seekers tayo nga ag-pre-register dan. Kapag saya ata na Bombo Raymond dagiti pre-registration maikanda iti fast lane kumbaga kasla VIP access kadagiti venues tayo tano nag pre-register kan kaya nasa uwan adda iti datos min nga sikakat sumangpot DJ itong aldaw. Haan kanton nga agpila as a regular walk-in applicant adan to ti fast lane access yu dita adda pay DJ NSRP form nga masapol nga fill upan datoy form nga daytoy ket ma-download mo from the link of the pre-registration nga nakapost sa DJ Facebook page ni Dole i-download yu lang data i-print fill upan tapno dagitoy nga pre-registration form and the NSRP form will be your pass tapno si kanto ti umuna injerian nila. But otherwise, mabalin tumatlatang ag-walk-in ka, but you will have to undergo the usual process sakbay gaming umunag iti venue at the iti screening pa nga mangyari. Iso nga na pas no kung mag-pre-register dagito yung job seekers tayo. Also, one benefit of pre-registration, siguro days before the conduct of the jobs fair, it would mean dagitoy nga credentials with no information dagitoy job seekers tayo, kadagitoy nga employers tayo. That means before DJ actual nga Labor Day jobs fair tayo makita dagiti employers tayo dagiti applicants. So, they have ample time to review and screen and there's a possibility nga sika iti i-prioritize da. And bakas mabalinda pa nga i-consider na for hard on the spot. Iso nga ado iti benepisyo na iti pre-registration, iso nga kadagiti job seeker siguro nga dumdumon tatag na upoy-buya iti programa tayo tatang bigat. The links for the pre-registration are already available at our Facebook page. Nuhaan nyo nga ma-scan di QR code at iti link nga bit.ly nga mabalin nyo nga i-click lang ang data tapos makapag pre-register dito yung job seekers tayo. Yes sir, napintas anya Sir Justin daytoy pre-registration dagiti kayat na itagturong iti daytoy job fair sayo. Sir Justin, dagitoy ba possible employers anya di daytoy job fairs ket makita iti Facebook page wenno at the site to mismo na Sir Justin? We will post in the coming days DJ listaan iti vacancies at the same time the DJ employers. But we are just sorting out tapno na pinpintas we know kumbaga mas efficient iti panagkita dagitoy job seekers tayo. We do not gamin nga i-post that plan as is that we listaan ta mas may mayat na naka-streamline daytoy nga listaan iti vacancies. But yes, we will be posting that. Probably we will release the first list of job vacancies within the week. Iso nga ala pwede nga gundaway nga i-invite dagiti job seekers tayo kastabutan amin nga dumdumngag iti Bombo Radio nga i-like apo and i-follow iti Facebook page iti Dole Region 1, that's facebook.com/Dole Ilocos. Yes, Sir Justin anyapay dagiti dagdumapay nga nakasagana nga aktibidades sa iti Department of Labor. May papaniti daytoy Labor Day itatangatawen na 2023 sir. Yes, Bombo Raymond, daytoy garod Labor Day celebration kayo ket saan laeng nga dagiti panangijaya iti trabaho iti agbalin nga highlight na kastamat adda daytoy kadiwa ng Pangulo program daytoy kat partnership iti Dole and the Department of Agriculture daytoy gamin kadiwa program kumbaga daytoy iti kasla marketplace iti DA wherein dagiti small time farmers kat i-gather da tapno dagitoy produce daw wenno dagiti goods daw will be sold. And then adda iti special rates nga maaramid to specifically for our workers and the job seekers. So iso nga adda iti kasla panaka bazaar iti vegan nga dagito garod tagilako iti farmers tayo referred by the Department of Agriculture ket mabalindan tong display dagiti lako da nga isuntumat iti mai-offer ka dagiti job seekers. At the same time addan tumatlata DJ regular nga aramidan tayo nga government services one-stop shop dino DJ OSS na dumaduma nga government agency partners tayo iti makipartisipar tumat kita to offer their services kadagiti
job seekers tayo. Kas pangaligan at adto dita iti DTI, OWA, the DMW or the POA, PRC, RTWPB, TESDA, NBI, Statistics Authority, BIR, SSS, PhilHealth, Pag-ibig, DFA, Red Cross, and the Occupation Safety and Health Center. Iso nga oray pa no saan ka siguro agsapsapol ti trabaho, but you need to clarify something from PRC or from OWA, adda ako dagiti personal iti government agencies nga dagitoy tapno tulungan na kadagitoy nga venue. But not all of them will be present in all the venues. We will also release a social media card later on to inform the public no inya dagitoy nga government agencies are available in the specific venues. Yes, napintas launay dayta Sir Justin anya hanlang nga para kadagiti agsapol iti trabaho no di ta para kadagiti dapat iti importante nga ilakad na wenno dagiti importante nga urnusen da nga dokumento. Ali ka ta padaanan tong aro dayta nya Sir Justin. Alin dayto agundaway Sir Justin no anya mo ti kayat mo nga ipadanon kadagiti kayat na ti agturong para iti dayto job fairs tayo anya dagiti kasapulan nga itugot ken isagana da. Can advice tumutten para kadagiti agsapsapol iti trabaho. Go ahead, Sir Justin. Kadagiti agbibiro iti trabaho ako, the Department of Labor and Employment Regional Office 1 is here again. Natutulungan da kayo nga mabirukan iti trabaho nga mangted kada kayo iti pagnang-ayan, and of course agbalin nga hopefully agbalin nga bridge kada kayo tapno makabiro kayo to fight the us-usto ken napinpintas nga opportunities. So nga number one, of course, bring as many copies of your resume or your curriculum vitae as long as dagitoy nga documents are reflective of all your experiences, your educational background, mabalin apo dayto yan. If you can, mabaling kang agtugot iti sabali pa yung supporting documents kas kumadagiti diploma, but again, the resume and the CV will be sufficient already. But bring as many copies as possible, tapno aron you can apply as many, and then mabaling ka pa nga agi-float lang iti resume to as many employers on the day, tapno adun to ti pagpilyam kas pangarigan na hots ka in many job vacancies, and then you will have the leeway to choose no inya dagiti kapintasan nga opportunities nga mabalin mo applyan, when mabalin mo i-accept. And then of course, come as prepared as possible. Haan kay ko mga agnervyos during the interview process because our employers really just want to know no inya dagiti background mo and what are your skills. And Bombo Raymond, we also would like to share nga iti recent na results iti study daytoy ket na-share iti may isang speaker during the PESO Congress. Our employers now really look more at the attitude of the worker more than, although equally important po ang mga educational and work experiences, our employers now put emphasis iti work attitude when iti values iti may isang tao maipapan iti palang trabaho. So you show them iti gagar mo, and then iti siguro you also exhibit iti kinagagat mo, and then your professionalism, your values as a person, dadagito yung napintas winukang runaan na values that a person should have tapno ngaron napintas to iti performance na as a worker. Yes, with that, thank you very much, Sir Justin, iti oras nga inpay mo iti Bombo Radio La Union tapno may padanon na iti nakapinpintas nga damag iti Department of Labor and Employment. Again, Mr. Justin Paul Marbella, agdama nga Public Information Officer iti Department of Labor and Employment Region 1. Thank you very much, Sir Justin, and God bless you po. Yaman kami launay, and again, on behalf of the Department of Labor and Employment Region 1 led by RD Ezequiel Ronnie Guzman, umay kay Apo, let's all see each other at the Labor Day Jobs Fair. See you! Ay tangar iti paset anya ti panakiuman tayo kini Mr. Justin Paul Marbella, Public Information Officer ti Department of Labor and Employment Region 1. Tigaw naan